Pungui sasenang boyar sibui kasawi phayo salbumuni jono sijadi hinai hapung besetui satong ni mukham sajak nokhaya phang haibano ani tapuk bukurok mukteri thangjak mama bajadi tabu jora sokhaikha hayungle pirsai phaika thuyani basai ya bayak romlai ya piri senani nangkha salni monakjak satong ni mukhang khanadi tabu dophani khorang masaya manungya siri khoklaijak dophani sati tabule thijak yang roksawoi monago belai biangon nungle himjak pohorni busa pohorbai kagoi kepaliak sungui mokjak yakung kerakhe thongo basadi takhongno yak toloi tigi kebel borokno phangdesak rewoi boskan nungle phaidi sagno hamjaktui buino hamjagoi dophano maya nangi gomajak rokno naituna bagoi tabule sisa sidi ani koktang samana paika koktang paika hambai